Sendero Collillo del Salto. See on üks minimatk. Et kuna täna siin on mägede kohal, siit ei vaista, aga no, mägede kohal on näha pilvi ja pärast lõunaks lubatakse vihmasadu ka ning tuult on, siis ma ei võta neid keerulisema lõpuga radasid, vaid alustan minimatkaga. Nii ta tõepoolest oli. Mingi jõpikene teed tuli siis astuda mööda kruusateed. Liiklus seal oli ka, aga õnneks mitte liiga tihedalt. Ja nüüd pööras siis jälle tee metsa vahele. Ja siin ilusti tehtud rada. Sillakesed ja värgid. Vaata, siin on jäleda rohelise pildiku asemel. Täitsa korralik. Käimla kohe. Collillo del Salto on siis juga. Siin raja lõppus. No sain siia lähima kiviotsa kikkelgetud. Ta oli siia põrkega tulestud. Väikene täisring ka. Siin on kolmveerand ring. No, trespassing, et ei ole seal mingit mune, mis tuli silt väljas, nii et ots ümber, kui vaatamised vaadatud, pildistamised pildistatud ja vaikselt tagasi. Täitsa vaadesid Elisalt tennile. Teen siin rajalt naastas väikest kõiget. Siin pidi olema nüüd monument hooletule matkajale. Suur silt on hispaania keelsete kirjadega, aga kus see monument on, kas see puu siin või midagi muud nagu näha ei ole. Massiivid lähenevad.